18e jour. Anse. Dans le doute et le stress patiente l'heure heureuse d'un apaisement. Une brindille au soleil fouettée par des vents de plaine, une sensorielle infamie pour se dévorer les habits de sommeil. À courir comme des abrutis, quand on s'arrête, on redevient ahuri. On regarde le monde passer, on ne marche plus sur la tête. On pose ses pieds par terre, on plie les jambes, pose son cul. On tend ses mains vers l'arrière du dos. À plat, on se repose dessus et on lève la tête, les yeux vers les nuages, et on rêve à la pareidolie. C'est un peu ça la dilution, s'extraire du rythme du poison, de sa course vers la dissolution, le concret d'une mission socio-économique qui te donnerait un rôle, un but, un objectif à atteindre pour remplir tes ambitions. Et pourtant le monde des hommes européens se construit en sens contraire de la dilution. Ils se démènent comme des chiens fous, comme des enragés rongeant leur os, leur moelle, sans vouloir les partager. Ils ne se rendent compte que bien plus tard, parfois trop tard, souvent trop tard, que l'os et la moelle provenaient de leur propre corps. Pourquoi donc, ainsi, sans le savoir ou sans rendre compte, l'on se dévore, s'auto-dévore, se dissout et s'auto-dissout sans ressentir l'appel au besoin de ressentir la dilution nous parcourir et nous rassembler. Nous faisons tous partie du même flux, sur une même planète perdue dans un univers infini dont nous ne connaissons a priori rien de certain, rien de tangible, sauf qu'en lui se trouvent aussi d'autres parties, d'autres planètes, d'autres réalités où s'opère une autre symbiose, un autre fonctionnement, une autre dilution. La vie se dilue à elle-même jusqu'à la mort. Et puis, elle recommence.